Nhà bà bôn khơi nhé đang nhà khai sẽ đá muốn đọt stúng rồi bọn nhà cũng buông stúng á nè tại năm nay khi tích nhà bà bôn nó về lại buông khai khai chẳng á lại tập buông tấu người khan hội kia sẽ tập buông nít buông xa đấy tại vì nào ắt lo tấu chưa stúng chẳng nè cái này dương stung đó vừa dương về đỏ cái này dương buộc crack crack nữa buộc lại crack crack đôi về ở sâu lăng đầm đã từ túi rồi hết và như đỏ một stung hai cái này dương buộc on on á và cái gì mà buồn đó là bà con chẳng cả màu nhẹ sài dương trâu to su đỏ tung chẳng á thế như bà con chẳng man nuột đành đành only tắc nông còn chả sài và li tắc hay tung gần đa nắng kiếm đai mà chui cù nhá thế nha bạn phụ huynh. Ủa, bạn phụ huynh cái nít mòn nhỉ. Nâng, nâng. Thế nha bạn phụ huynh, ủa, viết nè, thằng dương. Rồi dương về phát đình. Rồi hơi rồi hơi chẳng á, rồi hơi hơi về phiền ốc ốc à, cái này dương ánh dương tàu tập chùa vì chào chẳng dừng cái này đỏ bru lên nát rắc rắc dừng xuống chẳng á bà bốn bru hạ lên xuống xuống đâu có lo đây bà bru ấy thay này phliêng ốc là hụt phliêng ốc hụt đó miền tật mình này chẳng dừng xuống đỏ xuống chẳng á bà kể như bà bốn chẳng là bà bốn ư cần một chiếc nhẫn sợi bịt nia, những bàn tật đỏ sùng tàu còn lừa này đi to hay thì chung hơi non toàn đuôi chém đắng nhom toàn bàn đỏ sùng kì hả, tập đỏ mày thật mạnh nhá, này, đỏ mày thật mạnh nhá, thì ta đỏ mà plua mà sập ram plun sùng xa. Chẳng là bọn phố đứa chỉ bị nạ sài dương trâu thư sài chẳng á nâng đòi co bọn phố đứa nhé dây trâu thật rút đột rô rút đột thư ca có thương ca ớt bởi dương đòi khai sài chẳng á đòi khai sài dương trâu thật prăng thư sài chẳng á bà kế bọn phố người phụ nữ nâng còn chắc sẽ còn đờ chun cái đạp ôi để nhận súng á còn chắc sẽ đờ chun cái đạp ôi nhận súng mà thì mình tìm ly tập ôi kỹ thuật mà nhé và lo mưa bằng phụ nữ thế nhé chẳng là bằng phụ nữ cả màu gì sẽ bị nia chẳng na cần mòn thì con đâu còn cần mòn này sai đo khai sai sai về đo nhìn ca nhìn ca chứ nhé và nhưng chỉ dùng một kỳ nắng kéo mau nắng quạt chỉ mà đai còn mà chui cùn chứ nhé và mà chui cùn quạt dùng chứ đó có bằng bông về tập crom máu mà tập cả khay này phiền rồi phải dùng bọc ao hà bàn này mông vì mông ngủ ngủ quăng quăng như vậy máu nó phiền
บบตักวิ่งมาที่บางคนนี่ตามสายกลัวมันเชียงน้ำมาปูนการมองที่เนี่ยใส่จุ่มกาเยอะยืมมันปรังแปรงกับเวียมเกิดด้วยเนี่ยใส่จุ่มกายืมตัวปรังนะบ้างเป็นล้อเมื่อบางปูนปีนกาจูใส่ตัวปีใส่จูงกาจังก็บางคนมือยืนสูงเฮยสูงเฮยดูตันียอตัวจัวรวยหรือมือดอกสัตดอกยาสัตใส่กีสัตบุเวใส่กีนั่งมาสัตดอกเลยดอกสัตเฮยดอกปรังเลิงดอกไข่เด่นนี่เราตุ้มยังยืดจอบจูดเชียร์นะยืดจูดคลาสจูดเส้นเต้าคลาสจูดได้ยังอ่ะบางบุญส่วนเส้นคลาสจูดได้คลาสยังเต้าดอกบอกเฮยบอกเฮยฮะเราตุ้มได้เฮยยืดดอลลิงไข่ก็ตะลุงจิมกาใช่ไหมแต่ตอนนี้บางบุญเลยวิธีนี้ก็เฮยจูดกีอัตรากัวหรือรากรงดึงกึดเต้าเกินหาวดึกอยู่ตะลุโอ้บึกบุญภายในอ่ะบางคนพอปีตะลุงไอ้เฮาดีด้วยเฮ้ยหาดึกลุ่ยเฮ้ยดำดำเฮ้ยชูใส่เตียนจังนะบางคนใส่ยำกาอยู่งูเดี๋ยวเราจะเปล่งไพร่ยังบางปูนแต่มอญกี่ทั้งอันนี้เนี่ยใส่กาได้เชียวยิมอู่ยังงะยังเราแต่ไล่ดันการกาใส่ใส่อันนี้ยังโย่ที่เราถือยกพอลบอกยังฟูปินะแต่ยังอัดเต็งกี้นั่นยังการเนี่ยฟื้นจังเต้ายังบานลุ่ยได้จังเต้านะหัวรูดลายตรับจูลายไอจังงะนะคลาสตีกีจูครูนเองจังบ่าจูครูนเองดูครอนลอดจูลุยเวทายืนไปหยิบหยับปีดาตระนั่งออกลุยอย่างเพื่อมหันไพมืนเนาะได้ใส่ยืนนั่งมหันไพมืนนั่นเลยบานเราตะพอลมาบานทุ่ยไทยยืนจูลปีดอกสูงไปนั่งโต๊ะถัดเล็กถัดกาสัมมาสัมมาในยังดังมายืนยังอ่ะบังให้ดูเนี่ยคลาสิปรอจีปรอไอถัดจีพองพันไอพองบางบุญเอออ่อนโซนที่ยังกระมังเรายังถือขนมในตุกคูบยังอ่ะเฮ้ยบางบุญนกปูกูนปูเจ้ามาช่วยปูนปูนเนาะได้เลยบางปูนจังนะบางปูนเออที่เป็นเนี่ยใส่กายยืนเราจะต่อสู้ตะมุกเนาะคืนนี้บางปูนนกบองบองอุ่นจะใส่ไม่ก็เออไม่ครับนกไม้ขมิ้นเนี่ยไม้ขมิ้นจะใส่ไม่เนาะโตกูนมาเนาะมาช่วยกูนนะบังนี่เอาเมาส์มาประกาศนั่งเนี่ยตรงใจนั่งมาประกาศนะกดใจมาช่วยกูนช่วยไอ้ยังนะบังคือเนี่ยบางปูนดาวเราบางปูนเออยืมรูปปีเสียดกันด้วยใครในใครใส่ยังนั่งจอบละคูดแม็กมีนั่งแม็กมีนั่งโปกูนมาช่วยตุงเองกูนภาษาจังนะคือนี้บางคนแบบเบิกยืนด่าโยดได้เป็นตุงดึงจืดนี่ล้อมือบางคนโอ้เลื่อนมันพลุบพลุบพลุบพลุบพลุบนี่คือดูตุงสีลุยจังนะสีไง
xì phun mà phun mơn pram từng đoạn từng xuống giống bà bốn xì xinua bay nhạ mày nhấn mạch mịn thì mạ bằng cây mà chui cô nữa mà thì pram nhẹ nhớ mà đàn cái pru hồn hồn khiêu hòa mà muốn nâng pru ở đây tại ắt là đâu bồn nằm về chùa tung vinh chẳng hết à nè chùa tung chẳng tới có bệnh tật chứ mai đây bằng pru này mưa om la thế bừng mà nè chẳng là bà phụ thì biết là dạy một cá rồi pi sliệt ở bà này bà sliệt tôi nào gọi bà này bây chú khai sài chẳng chú khai sài trâu sài chúng cá trâu chúng cá chứ bà này khá vinh kì rút được thức áp nông bình nhớ bà rút châu khá pi bên ngay khi màu bình bà đầy tí hay dùm nay đâm tàu ọc buồn đọc mơn phây mơn chẳng á nâng hôm nay đau mà bên nhau buồn đó bạn đầy tí miền bạn rụt luôn này chẳng á bà thế nhưng mà buồn rồi thứ tôi nụ bên nhau lâu và đã càng nghe đuổi tăng răng anh bà hay đôi dương đôi nhầm thì chơi chẳng hay càng nghe nữa sai thì tôi càng sai chẳng á nên không răng đâu phát phát mơ nè cười nhé lo mưa bằng phổ cười nhé tung nhóp đầy mơ nè tựa dương thay này hời nó hồi nào mưa chích chung đi bằng phổ nữa về tình yêu chẳng vâng và chẳng như chạm việc rồi chẳng chú cũng đi tiệt bye bye.